Väaje Sindach funk Pastor John eene niee Rieej Bootschoft aun, daut heet sikj Näakjste Staupen. Un wie kjikjen no jeistlich wausen. Woo kjenn wie jeistlich wausen? Oba dise väaje Sindach kjikj wie no jeistlichet Läwen. Läwen ver wausen. Nu, ekj sto hia ver eene Kornstap un ons es daut aula gaunz veständlich, daut doa mott ieescht Läwen sennen, ver daut Korn kaun wausen. Wie motten ieescht waut plaunten. Un krakjt soo es daut uk en ons jeistlichet Läwen. Doa mott Läwen sennen, ver wie kjennen wausen. Doa es kjeen Wajch, woo wie ons kjennen jeistlichet Läwen vedeenen. Daut bodat nich, woo ekj mie auntrakj un no waut fa eene Kjoakj ekj foa. Es ekj unjajedukt sie bie Taufen ooda äwajegonen. Aul dise Dinja moaken kjeen Unjascheet, wiels daut jeistliche Läwen kjemt bloos von Gott. Un wan wie am aunnämen doonen, Jesus en ons Hoat nenroopen doonen. Daut es, woo wie jeistlichet Läwen kjrieen doonen. Wie motten Efeesa Kapitel 2, Varsch 8 kjikjen, daut sajcht dit: Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Soo, de ieeschte Staup en wausen es Läwen han. Soo, kjikjt en june Läwes nenn. Ha jie jeistlichet Läwen en junt bennen? Ha jie Jesus aunjeroopt aus jun perseenlicha Herr un Heilaunt? Wan jie han, dan ha jie jeistlichet Läwen. Un dan äwa de näakjste poa Wäakj woa wie aula toop wausen. Oba wan du hia vondoag sajchst, du hast nich jeistlichet Läwen, du best bloos een relijeeset System hinjaraun jegonen, vondoag es de Dach, om Jesus aunnämen aus jun perseenlicha Herr un Heilaunt. Bäd du dit: Jesus, ekj aunerkjan, daut ekj een Sinda sie. Ekj jleew, du kjeemst no de Ieed, storfst fa miene Sind un stunst opp vom Doot. Ekj näm die aun, Jesus, en mien Hoat nenn aus mien perseenlicha Herr un Heilaunt. Wan jie dit jebät han, dan ha jie jeistlichet Läwen. Dan de näakjste Staupen sent wausen. Oba wie motten ieescht Läwen han, ver wie kjennen wausen. Gott säajen junt, hat eene goode Wäakj.